Tervist! Mina olen Matu Tund ja tänast Selguli tunnis ma näitan teile, kuidas õunasiidrit teha. Tere tulemast mu fucking elukooli. Siidri tegemiseks on siis kõige paremad õunad sügis- ja talveõunad, sest nad on palju happelisemad ja siis jääb palju tugevam ja parem maitse, sest suveõunad on liiga magusad ja neile sa peaksid ilmselt lisama ka siis sidrunhapet või viinhapet, et tõsta happelisust. Ja parimad õunaliigid on siis sügisjoonik, Tellissaare, Antonovka, Unga-Bunga ja süvahauglaug. Ja kõik õunad on meil valitud vastavalt eurostandarditele ja alamõõdus õunad me laseme loodusesse tagasi. Ja kindlasti valige ilusad puhtad õunad, mis ei ussita, ei nussita ja ei oleks mädanenud. Ja mida suuremad ja mahlasemad, seda paremad, sest seda kiiremini saad sa õunamahla neist kätte. Umbes 30 liitri õunamahla saamiseks läheb sul õunu vaja umbes täpselt sitaks. See on kilogrammides. Üldiselt on reegel, mida suuremad, seda mahlasemad. Ja samuti seda kõrgemal. Ja samuti, kui sa tahad saada ülevalt ladvaõunu, siis on hea nipp, et võtad harjavarre ja võtad ühe pudeli, mille lõikad kaela maha ja siis lõikad siia mõned sakid sisse ja paned ta siia harjavarre otsa. Ja sellega saab väga lihtsalt võtta ka ladvaõunu. Kohe näitan. Lihtne ja loogiline. Nii, ja kõik õunad on meil siis pestud puhta kaevuveega. See ei lähe kohe mitte. Ja kõik õunad on valitud vastavalt standarditele ja üle kontrollitud, et siin ei oleks mingit mädaplekke ega muid anomaaliaid. Kus see all? Ja järgmiseks, kui teil õunamahl on valmis, siis valate selle läbi sõela otse õlleankrusse. Muidugi võite ka kasutada veinikääritamistünne, aga siis te peate hiljem lihtsalt siidri pillima pudelitesse ja lisama veits suhkrut, et tal mull sees oleks. Aga palju lihtsam on teha õlleankrusse ja siis saate siit otse juua. Ja samuti, kui meil on nüüd tünn täis, natuke jätame talle ruumi siia, siis lisame talle siidripärmi ja toitesoolad. Ja siis ta hakkab käima ise. Tegelikult ei pea üldse lisama pärmi, sest naturaalselt on ka siin pärm sees, aga ma tahan kindel olla asjas. Ja suhkrut ma ka ei lisa siia, sest see tuleb naturaalne.
ja samuti asi, mis ma õppisin vanglas, tähendab põhikoolis, on see, et sa võid võtta ka tavalise 1,5 liitrise pudeli, paned siia õunamahla täis ja siis lisad lihtsalt teelusikatäie suhkrut, mis on enne läbi laustatud. Paned sisse, papunni peale ja siis jätad ta lihtsalt soojamasse kohta seisma mõneks ajaks. Ja kui ta ei lenda õhku nagu torusiilipomm, mida ma õppisin ka põhikoolis tegema, siis on sul olemas hea siider. Siuke kergelt 2-kraadine siider. Siuke mõnus hea limonaad. Mida me ei tee? Ja muidugi mõistlik oleks oodata umbes paar kuud, kuni näiteks jõuludeni. Ja minu jõulukampsuni järgi võite arvata, et ongi jõulud, aga ei, ma olen valelik siga, pole isegi detsember. Aga kui sa oled alkohoolik, siis sa alkoholi maitsest ei hooli. Ja juba enne jõule sa alkoholi proovid. Ärge varastage mu luuletus, ma loen seda jõuluvanale see aasta. Ja pakun talle oma kärakat. Ja arvestage sellega, et õunasiider peabki olema kuiv, naturaalses asendis on ta kuiv, ta ei ole kunagi magus. Kui sa lisad talle rohkem suhkrut, et ta läks magusamaks, siis ta ei lähe magusamaks, ta läheb kangemaks ja siis sa saad omale veini. Ja kui ta on rõhu all, siis sa saad vahuveini. Põhimõtteliselt nii need asjad käivad. Igastahes, kui teile video meeldis, siis like, share'i või masturbeeri ja vaadake meid ka järgmise osas, kui ma näitan teile, kuidas põdrakanepist THC destilleerida. Mina tänan! Üks veel. Ja kui olete pannud siis oma... Kui olete